Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев чӑвашсемшӗн тӗлӗнмелле те сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ. Вӑл ӗмӗрлӗхе халӑх асӗнче. Ҫавӑнпах ҫулсерен ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче республикӑра та, ун тулашӗнче те Иван Яковлевич ҫуралнӑ кун уявӗсем ирттереҫҫӗ. Шупашкарти Чӑваш наци вулавӑшӗ умӗнчи палӑк патӗнче паян иртенпех юрӑ-кӗвӗ янрарӗ. Чӑваш чӗлхин кунне паллӑ тунӑ ҫӗрте Алина Сусметова корреспондентпа Андрей Шоклев оператор пулчӗҫ. Чӑваш кӗвви паян иртенпех ян янрать. Халӑх юрри таврана сарӑлать. Эстрада кӗвви ҫамрӑксене хӑй патне йыхравлать. Паянхи кун питӗ хӗвеллӗ, хитре. Эпир мӗн тума кунта пухӑннине пурте пӗлеҫҫӗ. Паян пирӗн праҫник, чӑваш чӗлхе кунӗ. Эп чӑваш чӗлхине питӗ юрататӑп. Ытла лайӑхах калаҫмастӑп пулсан та питӗ, питӗ юрататӑп эп чӑваш чӗлхине. Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхи вӑл ҫемҫе, ҫепӗҫ чӗлхе вӑл, ахай. Пурте пӗлетпӗр вӗт-ха, питӗ хитре, юхса пыракан юхан шыв пекех. Паян пурте чӑвашла юрлаҫҫӗ, чӑвашлах калаҫаҫҫӗ. Чӑваш Енре чӑваш чӗлхин кунне тата чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлев ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӑван чӗлхе кунӗ Иван Яковлевичпа тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Чӗмпӗрте Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсем валли вуншар шкул хута янӑ вӑл. Чӑваш алфавитне йӗркелесе ҫырулӑха пуҫарнӑ, чӑваш букварьне, вӗренӳ кӗнекине пичетлесе кӑларнӑ. Ӑна чӑвашсем ӗмӗрех асра тытаҫҫӗ. Халӑхра калаҫҫӗ, ыр ҫынна ыр ҫанталӑк теҫҫӗ. Чӑнах та, паян ҫанталӑкӗ те мӗнле, кулса савӑнса тӑран. Пирӗнпе ҫанталӑкӗ те пирӗнпе пӗрле савӑнать. Иван Яковлевич Яковлев шӑпах пирӗн чӗрере, вӑл вилӗмсӗр. Мӗншӗн тесессӗн, каланӑ Библинче те, ҫынна мӗн чухлӗ асӑнаҫҫӗ, ҫавӑн чухлӗ ун чунӗ пурӑнать тесе. Маншӑн вара вӑл чӑн малтан Улӑп, чӑваш Улӑпӗ. Эсир хӑвӑрах шухӑшлӑр-ха, амӑшӗнчен 3 кунра тӑрса юлать Иван Яковлевич Яковлев. Ҫак ача вара каярах аслӑ пӗлӳ илнӗ пӗрремӗш чӑваш ывӑлӗ пулать. Хӑй пӗлӳ илнипе кӑна ҫырлахмасть, пӗтӗм чӑваш халӑхне, ытти халӑхсене ҫутта туртма ӑнтӑлать. Ҫак уява ҫулсерен ҫамрӑксем йышлӑн хутшӑнни савӑнтарать. Вӗсем чӑваш чӗлхи тӗнчери пин-пин чӗлхерен те лайӑххине, ҫепӗҫҫине, хӑйсем чӑваш пулнӑшӑн пӗрре те вӑтанманнине палӑртаҫҫӗ. Хастарсен йышӗнче Шупашкарти 22-мӗш шкулти Дмитрий Батраков та пур. Вӑл Петӗр Хусанкайӑн «Эп чӑваш ачи» сӑввипе савӑнтарчӗ. Эп чӑваш ачи саватӑп, чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхине, юратап юрра, сӑвва та, купӑса та, кӗслене. Чӑваш чӗлхи кӗр-кӗрлесси, вӑй илесси ашшӗ-амӑшӗпе пӗр танах вӗрентекенсенчен те нумай килет. Вӗсен йышӗнче пултаруллисем пурри савӑнтарать. Ҫакна митинга килнисем палӑртса хӑварчӗҫ. Вӗсем хӑйсем маттуррине Раҫҫей шайӗпе иртекен конкурссенче те ӗнентерсе параҫҫӗ. Акӑ Шупашкар хулин 40-мӗш шкулӗнче ӗҫлекен Степанов Александр Марсович пӗлтӗр пӗтӗм Раҫҫей шайӗпе иртнӗ тӑван чӗлхе, ҫав шутра вырӑс чӗлхи вӗрентекенсен ӑста урокӗнче малти вырӑна тухма пултарчӗ, гран-при ҫӗнсе илчӗ. Яланхиллех аслӑ вӗрентекенӗмӗре сума суса унӑн палӑкӗ умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Кун хыҫҫӑн та чӑваш юрри-кӗвви илтӗнме чарӑнмарӗ. Анне панӑ чӗлхепе сӑвӑ хыҫҫӑн сӑвӑ янӑрарӗ. Ҫӗн сӑвӑсем вулар хаваллӑн чӑваш чӗлхи ячӗпе. Утар тус-йышлӑн, алла-аллӑн чӑваш чӗлхи хӑвачӗпе. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.